Nyabo, wasiiba ota? Ndiyo. Ka waabuzire. Eizooba eka naayenda oize ontaayayire. Owangye. Ka naayenda oize owangye ontaayayire aho tumarire omuka owangye kandi hati aho tegi nyowe ka ntabigimanya. Nooyenda kuza out mbwenu? Nyowe ndi omugezi takubaasa kunkuura. Nyowe Mister Life nyowe kunkuura? Out naaza kukikakasa. Ebyangye naabitereeza ariko ku byamaze kunkuura tindibyenda. Kaakati nyoko ku yaasigyeise obusera ngu naaza kunkuura, asiimwemu obusera. Ai maama, maama, maama! Aho ku eyangye yaahwera. Nikibyenda amaani nza kukyesara. Aija atuure nanye ku araabe ankunzire. Eizooba eizooba eri tukihendera. Oh my God! Tinkunywa bushera tindi murwaire nyowe. Nakusingyeza nywa bushera. Hapana. That is the out. Egyo niyo out. Obwo obwire omwirwariro nyowe tinkubinywa. Rahuka niinyenda mborekyere ku waakundeta out otakuguma ngu oine sente. Tware, twara omushaija aine sente. Ziri nkahe? Ebyo.